naitan kan kahdohnak ah hin a hman lomi um lo ti tluk khi si. Vanlawng ṭaih lei in a hman, helicopter ṭhohpu a hman, helicopter zong cu ṭhohpu he macun mi kahnak he um ti kha macu zong cu hman, kin ṭhoh lei in hna hman. Ralkap an rak kai a ti khan a lungre rak thei tuk facang le macun tlanglo an ṭuanmi facang pawl kha mi hi inn ah maw ka chiah a ṭhat lai khoika dah ka thuh a ṭhat lai ti kha khua ka ruat mah thiarnak hrim in ka lungre thei tuk atu cu ka lungre thei ti lo ka thiar dih cang lo ah ka chiah dih cang te khan a ti i tlawmpal ah an lo lei cun ralkap cu an rak kai hoi i tha an kan pek dan khi an lungchung in a kan pek kan lungchung in cun kan i ṭanh ko hna ti hrawnghrang kha cu an chim na te khan a lenglei ngai khin a kan ṭanh ti lomi khi ka lawhter. Kan i do kan doh ṭi kho ko kan eimi rawl aa khat kan dinmi ti aa khat i cun hriamnam tlai veve kan si tikah pakhat le pakhat he kan i theithiam ngai kan i daw ngai ko. One command and order tang ah nan um kho maw ti ah khan cun zakhat a zakhat kan um kho lo. Voikhatnak te ah tu bantuk in CCN nih biaruahnak caan nan ka pek, biaruahnak nan ka ngaih caah nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha pakhatnak ah van chim ka duh i a nai bik Zokhua peng lei kan operation Farsembo operation kan ti lai cu hihi Ṭamah khunkhun pawl an rak kai i an rak kainak hi a rak sau pah cang kan kawl lei zong khan an rak i kap pah len ti kha kan theih. I mah cucu kanmah kha i timhtuahnak kha kan ngei. Bom hei ti te pawl kan meithal ziankuan hei ti te pawl kha i timhtuahnak kan ngei i cucun Bungzung an phanh hi thla ni 16 hrawng thla ni 16 ah an phan ti kha si i thla ni hlei thla ni 17 in khan zalo ah lungcawi ah lungcawi thlang khin kan va um ve. Lungcawi thlang khan kan va hngah cia cang hna. Khoikan dah an rat khawh hei ti nak ma cun khi kan hnu kum lio i siciang an kan ṭhu tawnnak an kal tawnnak kha ambush khor kan i cawh cia dih i cuka cun kan va bawh cia cang hna. Thla ni 16 in kan bawh hna i an rak phan ti lo. Thla ni 18 ni 19 hrawnghrang khan lai um an phan ti kha an kan chimh i cuka cun lai um hin cun an rak ra pah cang lai ti kha si i tlawmpal kha kan van hngah rih hna i ti cun nihnih nithum chungpi anmah um lo khan kan hngah hna i thla ni 21 ah khan lungcawi an phan. Zan ah kan i kap. Zan nazi 9 le minute 45 hrawng in zan nazi 10 le cheu tiang hrawnghrang he kan i kap i cucu a voikhatnak kan i kah kha si i zan a si caah khan aa hliammi le aa khawngmi hi kan i fiang kho hna lo. I cucun anmah kha thla ni 21 zan ah khan cun Lungcawi khua he an lut ngam rih lo. Cun thla ni 22 chun nitlak te kha Lungcawi an bawlung kun pawng kan bawh hna. I cu ahcun chun nitlak te zong cu an lut lo. Annih hi zan deuh ah an kal i chun ah hin cun an kal tuk lo. Cu ahcun thla ni 22 zan ah khan Lungcawi ah an lut i cucun sihpi pawl kha an rak lan. An rak lan i kan naule nih khan an bawh hna i tlanglei he motor lam lei he mah hna he an zer pah i tlanglei he motor lam lei he an ra kho ko men tiah khan kan van ti i cucun kan van bawh hna i motor lam lei khan rak ra taktak i motor lam thlang in kan bawh hna i motor lam chak Zimyang Zimyang an tuahnak tiluannak an tuahnak in khan an rak kai i zan a si caah khan an angki tete kha an i tlai i cu ahcun kan naule nih khan an kah hna i lamthlang in lamchak ah an kah hna i a tam nawn kha an nunnak cu a liam men lai te khan kan ruah. Cu ahcun Lungcawi ah khan um Lungcawi ah khan zan khat zan hnih hrawng an riak i riah ti awk a ṭhat ti lo tikah khan lem ahcun a zan ah khan an rak kai tawn an rak kai tawn i hninmai te pawl kan chiahmi kha an i lamh an i lamh i a puah hna hei ti bantuk lem ahcun mai kan hmahmi kha kan dawh hnawh hna i a puah hna hei ti bantuk kha a si tik khan hika lei lam hin cun kan chuak kho lai lo ti kha an theih i anmah kha Lungcawi khuataw lei khin Ṭangva lei ah an va zuang i cuticun Malsawm lei Vantlang lei ah kan van i kahnak. kha a si i Malsawm khua zong ah an van luhnak kha si. Cun Vantlang khua zong an kahnak kha cucu a si ti kha a tawinak tein van chim ka duh i hi kan kahdohnak chungah hin a har bikmi cu kannih kan ton bal lomi cu vanlawng kah kha kan tong bal lo. Cun atu a naitan kan kahdohnak ah hin a hman lomi um lo ti tluk khi si. Vanlawng ṭaih lei in a hman, helicopter ṭhohpu a hman, helicopter zong cu ṭhohpu he macun mi kahnak he um ti kha macu zong cu hman, kin ṭhoh lei in hna hman, macun anmah ṭhohpu lei in kan ti lai cu ti ṭhohpu lei in a hman khi leṭhi in khin malsawm khuachung an um lio ah khan ralkap zong cu ceilak te kha thil kha a thlak hna i a thlak i an hmuh khawh ti lomi pawl he kanmah nih kan charmi cheuhse mah kuan he ti te pawl kha a um. Ma cucu a si i cucu kan i harh ngai. Vanlawng thawng kan thei bal lo, vanlawng nih a kan kah bal huaha lo tikah khan ṭhut um zia kha kan van i harh ngai natein Pathian nih a kan dawt, Pathian nih a kan umpi, Pathian nih a kan zohkhenh i vanlawng hin cun kan nunnak a liammi a um lem lo. Ti te kha van chim ka van duhmi si cun a donghnak bik Zokhua an van lonh hnu ka Zokhua an phanh lai ah khan Hakha lei ummi ralkap nih an don hna tikah mah ti khan Zokhua an phanh hnu khan cun kan kap ti hna lo. Zokhua an um lio belte khan CNA pawl nih khan tlawmpal vei khat hrawng an va kah hna rua ka ti. Cucun cuti cun si kannih kha May thla ni 21 in kan kan sorry April thla ni 21 in kan i kap i May thla ni 14 ah kan kir. May thla ni 14 ah dong ka ti lai cu. Cu vialte cu kan i kahdohnak cu a tawifiannak in van si ko sehlaw tampi ka lawm. Ralhrang an rak kai ah khin cun a fiang komi cu mipi hi cu an har ngai. I pakhat te ka van chim lai i ralhrang an rak kai ti an theih ah khin umtu zia an thiam ti lo. Khoika dah kan zaam lai hei ti bantuk, khoika dah kan um lai hei ti, khoika dah kan i thuh lai hei ti te pawl le macun a tar a kal kho ti lomi ramlak zongah saupi um awk a ṭha ti lomi zong kha khuakhat ah pakhat hnih khi cu um cio cu si i an har ngai hna. Cun an thilri chiahnak thuhnak hei ti te pawl ah zongah khan an lungre a thei. I cu lawng si loin khan a naitan cu kan i ruah lo ning pi khan malsawm lei ah an van rat tikah khan malsawm hrimhrim hi an hal ngai an har ngai lai tiah khan an ka ruah. Pakhat a min cu van chim awk ṭha lo i anmah malsawm nih pa pakhat nih a ka timi cu ralkap an rak kai a ti khan a lungre rak thei tuk facang le macun tlanglo an ṭuanmi facang pawl kha mi hi inn ah maw ka chiah a ṭhat lai khoika dah ka thuh a ṭhat lai ti kha khua ka ruat mah thiarnak hrim in ka lungre thei tuk atu cu ka lungre thei ti lo ka thiar dih cang lo ah ka chiah dih cang te khan a ti i tlawmpal ah an lo lei cun ralkap cu an rak kai hoi i cuti cun zei zei kan ti hnga khi harnak tete khi an tong cun an lungre thei cun kanmah zong kha umpi kha kan hau bawmh kha kan hau ve cun anmah zong kha himnak ah um phanh kha an hau i mipi hi harnak an tong an tong bak. Na belte atutan belte cu a van i rel deuhnak cu kannih Zokhua peng chungah an luhnak he Lungcawi le Malsawm le Zokhua mah khua thum te lawng hi si i ralkap nih thil hrawh piakmi hei ti anmah an luh ruangah thil hrawh piakmi kha cu a um lem lo na te khan vanlawng in a kahnak ah Malsawm a rawkmi cun vanlawng kahnak ṭhiamṭhiam ah vantlang a rawkmi cucu kanmah Zo kanmah Zokhua peng in a rawkmi si. Vantlang kha cu ceilak te rawk cun malsawm zong kha an biakinn hei ti bantuk le cun a dangdang kha a rawkmi kha a van tam ngai an umnak si tikah khan anmah zong nih khan an hrawh pahmi kha um an thilri hei ti bantuk an chiahtakmi kha cu an lak pah dih ngawt cun Zokhua tlang ah khin inn pakhat thlam an duahmi kha um. Cu vialte cu mipi lei in harnak an tonmi si i mipi zong hi ralhrang an van kai ahcun an har ngaingai ko timi kha van chim chih ka van duh. Mipi lei thazaang peknak he a zor ngai ko tiah ka ruah keimah nih cun. Kan rak thawk ka lio ah hin cu mipi zong nih hin tha a kan rak pek, a rak kan dirkamh ngai i kha kha ning te khan ka ti lai cu ti kha ning te khan rak kan dirpi peng hna seh le cu kanmah zong hi kan tha tho ngai lai ti khan ruahnak ka ngei. Mipi lawng kha si lo, kanmah ralkap chung lila zong khan kan tha zor ngai cio. Cheukhat ramdang kan kal tak mi an um, a cheukhat a kan dinh tak mi, nupi kan ṭhit tak mi, va kan ngeih tak mi aa dinmi hi an tam ngai pah hna cio ve. Kanmah zong hi kan tha zor ngai ve. Cun mipi lei zong nih hin ramdang lei tu cu ka thei lo, ramdang lei kan supporter pawl tu hi cu ka thei lo natein kanmah ka hrawnghrang ummi hrimhrim hi tha an kan pek dan khi an lungchung in a kan pek, kan lungchung in cun kan i ṭanh ko hna ti hrawnghrang kha cu an chim na te khan a lenglei ngai khin a kan ṭanh ti lomi khi ka lawhter. A ruang cu an thi khi a dai pah ngai rua te khan ka ruah. A caan zong cu sau kum hnih leng, kum hnih le cheu hrawnghrang kan van luh cu si mipi nih hin a van zor deuh ko ti. Mipi lei thazaang peknak he le an kan dirkamhnak he kan herh bak. Cun an kan dirkamhnak le mipi lei tha a kan pek dan khi kan thawkka le atu khi aa dang ngai in ka hmuh. Kanmah chinchap zong cu kan va zor chinchap i an lung kan dongh bia ma si thei hlah. Anmah hrimhrim an lung a dong i dirkap le thapek kan thiam ti lo maw si thei hlah, a caan a rau i zei kan ti hnga, an thi a daih bia maw si thei hlah. Kan rak thawk ka nak in khan cun mipi nih tha a kan pekmi le an kan dirkamhnak hi a zor deuh ko rua tiah ramleng kha cu ka hei thei lo i ka hei hmuh bal ve hna lo caah ramchung a ummi mipi pawl nih hin cun an kan daithlenh deuh ko ti kha van chim chih ka van duh. Social media CDF le CNA hi one comment tangah an um kho deuh lo tiah bia a lengmi hi hi aw zeitindah ka chim hnga? Chim chim zong cu ka duh pah huaha lo natein kan um kho lo ti awk si ko. Hmaan te chim ah khan cun kan um kho tuk lo. Tikhan siseh la a dawh deuh men lai ka ti i a ruang cu bu pahnih kan si tikah khi full in khin cun zakhat a zakhat one command and order tangah um khi a har ngai. Cun anmah zong nih khin hruai khi a kan timh lomi khi a caancaan ah cun ka lawhter pah. Cun kannih CDF Hakha te hna le bang khi cu CDF hruainak tangah sorry CNA hruainak tangah zakhat a zakhat CNA hruainak kan cohlan. CNA nih ruahnak cheuhmi kan cohlan hei ti te pawl khi kan bylaw tiang ah kan telh chihmi khi a si i mikhi zong ah khin anmah zong nih khin cun an kan hruai duh taktak ma hruai duh taktak lo ti le cun anmah CNA tluk in khin an kan daw taktak ma daw taktak lo ti cung zong ah cun a tampi cu a vang het lai i fiang te chim ah cun kan um kho lo, kan um kho lo, kan um kho lo ti kha si ko. Zakhat a zakhat a kan um kho lo. Cun media pawl zong nih cun an porh ve tawn ne. Cun CNA khi a sun yau ti la cu te CNA a sun yau a ṭat mi zong khan um, CDF a sun yau a ṭat mi zong khan um e. Voikhat ka chim cang, vaurawng zong khan tlawmpal cu ka chim cang i anmah media tu nih khan an por tuk i hika lei kawrong ummi hrawnghrang he aa daw lomi, pakhat le pakhat aa si lengmang mi, raldoh zong ah raldoh ṭi kho lo bantuk, ambush ṭhut zong ah ambush ṭhu ṭi kho lo bantuk khan a kan hmuh i khati zong khan si fawn lo. Ral kan doh ṭi ah hin kan lung hi aa ngi ko. Kan i do, kan doh ṭi kho ko, kan eimi rawl aa khat, kan dinmi ti aa khat i cu hriamnam tlai veve kan si tikah pakhat le pakhat he kan i theithiam ngai, kan i daw ngai ko. One command and order tang ah nan um kho maw ti ah khan cun zakhat a zakhat kan um kho lo kha a si ko natein a taktak i ralram kan kal taktak ahcun anmah CNA nih khin a kan hruai dih ko. Cuti cun khati cun um um ti ti kan tuah hna lai, ti kan doh hna lai, ti kan ṭhu lai, kan dir lai ti khi anmah CNA ralbawi te nih khin a kan hruai ko. Sina belte in kannih cu mah le hmunhma ah le kanmah nih kan theihnak ram, kanmah nih kan theihnak hmunhma le kanmah nih kan theihnak thingram tang ah ummi kan si tikah. khi anmah zong nih khan hal lo awk cu van ṭha tawn lo khoika an rat ah dah khoika hin um khika hin an rat ah khoika dah an chuah khawh lai hei ti bantuk le cun ka he lam a har maw hei ti bantuk kha kan nih nih cun kanmah kan tlonlennak kanmah le kan khua kan ram a si ti kha kan theih dih i cu zong cu anmah kha kan chimh ve tawn hna. Tu tiang hi cu kan nih lei i CNA ummi hi cu an ṭha ngai tiah ka ruah i a hlan nih a rak um ciami an si zong ah cun atu um liomi anmah khi ṭapmaha hmu te pawl khi an zia a ṭha ngai. Atu ummi le bang khi cu a zia zong ṭha ngai, mino te zong si a lung zong tluangtlam, active zong active ngai i tikhin kan hei ṭuan ṭi kho ko hna. Media lei tu ah khan cun ṭuan ṭi kho bal lomi le zei bantuk in khin a kan hmuh em khi khi a nuamh cu nuam lo ngai. Na belte khan atu nu kan hngal ni te kha cu rian cu a ṭuan cu kan ṭuan ṭhi ko ko nain one command and order tang ah hin cun zakhat a zakhat cu kan um ṭi kho theng lo ti kha cu hmaan mi si ko ti te tu kha van lehnak cu siseh law ka lawm.